Let's pray to open this session. Thank you, God, for being with us. Thank you for granting us life. Um, Thank you for calling us as priests, for electing us to carry this last message for the world. May you strengthen us and increase our understanding and our knowledge. In Christ's name we pray. Amen. Um, Let me quickly share my screen. I'm sorry, we seem to be dragging, I seem to have dragged out Daniel, um, the book of Daniel, but I'm hoping that we can move faster today. Okay. Is there no interpretation today? Oh, thank you. Is it you, Tato? If Futi is not here, I will. It's not a problem. Yeah, Futi won't be joining us today. Okay. Akunankinga-ke. Okay, thank you, Tato. So I would like us to finish at least Daniel 40 to 45. I know we dragged out because there was clarity that was needed. Okay, so ndiyayazi ukuthi sithathe ixesha elide kakhulu sithetha ngoDaniel 11:40, but kube khona isizathu esithile esenze ngenxa yabantu bebefuna ulwazi olubanzi ngakwaDaniel. So last week we looked at Daniel 40 verse 11:40 part A again. Siye kule veki ephelile siye sajonga uDaniel 40 part B 40. Part B, you're right. And we looked at the death of the king of the south, but also observed that there is a resurrection. Siye sajonga ke ukuthi inkosi lena yasenyakatho iyafa and nokuthi futhi kukhona uvuko oluba khona. We looked at how the king of the south died. Siye sajonga ukuthi inkosi lena yasenyakatho ifa kanjani. Is nyakatho, right? How they received a deadly wound in 1989 when the Berlin Wall fell. Siye sajonga nokuthi iBerlin Wall iwe kanjani. And how the death happened in 1991 with the collapse of the Soviet Union. Nokuthi le yenzeke ngo-1991 ukuwa kwe-Soviet Union. But just like the king of the north in 1798 died and then resurrected, the same thing happens with the king of the south. Njengesibona ke ngo-1991 kusifa inkosi lena yase-South, sibona into efanayo nango-1798 xa kwenzeka kusifa inkosi lena yase-North, ukuvuka oku. So today we're going to look at the king of the south, resurrection and death. Namhlanje ke sizojonga ukufa kwenkosi lena yaseNingizimu nokuvuka kwayo. And then we'll proceed from there. And then siqhubeleke ke usuka apho. So the timeline that you're looking at is the death and resurrection of the king of the south and final death. Si le eli xesha esilijongileyo ke apha sikukufa kukenkosi lena yaseNingizimu nokuvuka kwalo nokufa kwayo kokugqibela. So I shared the notes of Letwin that she did at the camp this year. Please go through those to understand fully the story of the king of the south. Ndiye ndanikezana ke ngeenkcukacha ezi uLetwin naye ebesebenzisa ekhempini. Ndiyacela ukuthi nani nihambe niyozijonga ke ezi notes. So, what is the job function of the king of the south? Yini umsebenzi wenkosi yaseNingizimu? Okay, before we answer that one, what does the king of the north want to do? Yini le inkosi yasenyakatho ifuna uyenza? It wants to rule the world unilaterally. That's correct. Or ifuna ke ukubusa umhlaba iyodwa. Kuthiwa kulungile lokho. Both of them are ambitious, but the king of the north is far more ambitious than the king of the south. Zombini ke ezi nkosi zinentshiseleko enkulu, kodwa le yasenyakatho yona inentshiseleko edlula le yaseningizimu. So the king of the north has been trying all the way from Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, trying to rule the world. Xa sijonga emva ke usukela kwixesha lakaBhabhiloni ukuya kwiMedo-Persia, kuGreece, ukuza nje apha ekupheleni, siyabona ukuthi le nkosi le dala ifuna ubusa umhlaba. And what Daniel 11 shows us is that there is a king of the south who's always trying to resist the rise of the king of the north. Into esiyibonayo ke apha ukuthi inkosi lena yaseningizimu ihlezi ikhona ivimbela le yasenyakatho ukuthi ingakwazi ukuphatha umhlaba. The king of the Ubusa south umhlaba. restrains, holds back, and even brings judgment upon the king of the north. Sibona ke le nkosi yaseningizimu ke iletha iyanqanda, iyohlulela le yasenyakatho. So if you get that part, then you will not have a problem understanding what's happening currently. Xa ungayiqonda uyiqondisise le nto esigqiba uthetha ngayo, asoze ube nengxaki nokuqonda ke eli xesha esiphila kulo namhlanje. Because I know it can be confusing a bit. Ndiyayazi ke iyathanda ke ukudida abantu ingqondo le nto le. Even I struggle to get it sometimes. Nam zikhona iintsuku apho ndingakwazi ukuyiqonda kahle le nto yenzakalayo. Anyway, 1989, Berlin Wall, King of the South gets a deadly wound. So siyabona ke 1989, ukuwa kweBerlin Wall, sibona ke inkosi lena yaseningizimu ke ifumana ukulimala. 1991. Yes. Hello? Oh, Sorry. yeah, no, ifumana ingozi yokufa. Then 1991. Sorry, can you please, Doreen? Sorry. Yeah. Alati. Can you please go back to the point you were making before you talked about 1981? The one you said we should get. I couldn't hear. But Okay. What does the king of the north want to do is to rule the world supremely. Yini le inkosi yasenyakatho efuna uyenza? Kukubusa umhlaba iyodwa inganqandwa umuntu. What is the job function of the king of the south? Yini umsebenzi yintoni umsebenzi wenkosi yaseningizimu? That's the same question as saying, what is the prophetic role of the king of the south? Ngumbuzo ofanayo lona ukuthi yini ngokwesiprofethi umsebenzi welenkosi lena yaseningizimu? If we understand that the role of the king of the south is to restrain, to oppose, to hold back the advances of the king of the north, then we will be able to understand current events. Into endizama uyithetha ukuthi inkosi lena yaseningizimu umsebenzi wayo kubamba okanye kunqanda nokwahlulela inkosi lena yasenyakatho ukuthi ingabusi umhlaba iyodwa. Loo nto endiyithethayo, into engiyithethayo ukuthi no, you can continue. So whenever you see the king of the south doing something to oppose the advancement of the king of the north, you know that the king of the south is fulfilling its prophetic duty and responsibility. Le nto esigqiba uthetha ngayo yiyo into ezokwenza ukuthi uqonde ukuthi ixesha esiphila kulo lithini. And ngicela, can you repeat the last point you just made? When you see the king of the south doing something to the king of the north to Oh, xa oppose or ubona restrain them, xa ubona inkosi lena yaseningizimu isenza into ukunqanda le yasenyakatho, isuke isenza lokho ukuthi inqande ukuvuka kwayo okanye ukuthi yona ingakwazi ukuphatha. Then it is fulfilling its prophetic responsibility. So ke ngoku siyibona isenza umsebenzi wayo ngokwesiprofethi. For Ifezekile. example, what happened in 1798? Umzekelo, xa ujonga u-1798. The king of the south brought punishment on the king of the north. Inkosi lena yaseningizimu iye yaletha isohlwayo phezu kwale yasenyakatho. What the king of the north had been doing for 1260 years was ruling the world supremely. Le nto inkosi yasenyakatho ibiyenza ukubusa umhlaba phakathi kwale minyaka ye-1260 ibikuphatha umhlaba iyodwa. Then you see the king of the south coming up and restraining and resisting and delivering a deadly wound on the king of the north. Into esiyibonayo ke isenzeka ngo-1799 ukuthi inkosi lena yaseningizimu iletha isohlwayo ukunqanda ukuthi le nokuzisa ingozi yokufa. So when we understand the role of the king of the south, it will help us to understand the events that are happening here at the end of the world. Xa singaqonda ke indima yale yenkosi lena yaseningizimu, sizokwazi ukuqonda okanye u-understanda nezinto ezenzakalayo apha ekupheleni komhlaba. It will help us to understand what does it mean when there is a wound, what does it mean when there is a death. Izosinceda ke ukuthi siqonde ukuthi xa sikusho ukuthini xa umuntu elimele enenxeba nokuthi ukufa kusho ukuthini. So basically all it means is that if the king of the south is wounded, it means they are not, their ability to fulfill their prophetic role is kind of, it's kind of muted. Isho ukuthi xa inkosi lena yasenyakatho ke ilimele, usho ukuthi ayisakwazi ukwenza lento ibifanele iyayenza, imisiwe. It's like a wounded soldier who is alive, but they are wounded. They are not able to really do their work, their job. Ifana ke nesosha elilimele, liyaphila kodwa lilimele, alikwazi ukwenza umsebenzi walo. But when this wounded soldier ends up dying, it means vele they cannot do anything. Vele xa ujonga ke lo ebekade limele esifa, usho ukuthi ke ngoku abasakwazi ukuqhubeleka ngalo msebenzi bebekade bewenza. So think of it like this. King of the South is wounded. It means that their ability to restrain or oppose the King of the North is kind of diminished. Xa ujonga ke ukuthi. Xa inkosi lena yase, can you please keep it short? When you see the king of the south wounded, Xa ubona inkosi lena yaseningizimu ke ilimele, it means their ability to oppose the king of the north le nto bakwazi uyenza ukuthi balwisane nenkosi lena yasenyakatho is diminished. Iyaphela ngenxa yokulimala kwenkosi lena yaseningizimu. They can still oppose, but not that much. Bayakwazi ukunqanda okanye ukwenza ukuthi lena ingaqhubeleki, kodwa amandla awasekho maninzi ngolo hlobo. But now, when we talk about the king of the south being dead, Kodwa xa sithetha ngenkosi le yaseningizimu ukuthi ifile, it means they completely are not able to fulfill their prophetic role. Usho ukuthi abasakwazi ukuqhubeleka ngomsebenzi wawo wesiprofeta lo ufake bawenze. What is their role? Yini ke umsebenzi wabo? To restrain, oppose, and hold back the advancement of the king of the north. Umsebenzi wabo kubamba, kunqanda nokubuyisela emva umsebenzi lo wenkosi yasenyakatho ukuthi uqhubelekele phambili. 1798 is a good example. Ke xa sijonga emva, u-1798 ngumzekelo omhle kakhulu. Is it clear, the role of the king of the south? Ingabe iyacaca ke indima le yenkosi yasenyakatho? Are we together on this point? Ingabe sisonke kweli Yes, phuzu? it's clear. Awesome. So now when we move Hello. forward. Hello. Yes, Hello. Yes, Fiso. Yes, Elder H. I'm a little bit confused. I just want to ask you, the 1989 said it's a wounded. I want to understand what kind of wounded. Is it the heart or the, what kind of wounded? Can you get deeper with that wounded? What kind of wounded? Okay. USifiso ke ufuna uqonda ukuthi xa uElder ethetha ngokulimala, uthetha ngokulimala okubi apha ku-1989. Ucela ingcaciselo ebanzi ngalokho. So this is what we covered last week. Kakuhle kakuhle le nto sibithetha ngayo kule veki ephelileyo. Let me try to go back there. Ndithe ngizame ubuyela emva futhi. So in 1989, the king of the south who punished the king of the north Ngo-1989 sibona inkosi yasenyakatho yaseningizimu isohlwaya le yasenyakatho is now going to receive a deadly wound. Sizoyibona ifumana ingozi yokufa. I'm talking about the king of the south who punished the king of the north in 1798. Sithetha ngenkosi yaseningizimu eyohlwaye inkosi lena yasenyakatho ngo-1798. Yeah, so this king of the south is the one who's going to get now a deadly wound in 1989. Yiyo lena ezofumana ngoku ingozi yokufa ngo-1989. Who is going to deliver the deadly wound? Ngubani lo ozozisa ke ingozi lena? It's the king of the north, the papacy in alliance with USA. Ke nombuso lona wase-United. She's been kicked out. Okay. How does the king of the north retaliate? So Toto was breaking up. I'm not sure if he's still with us. Am I still audible? Okay, now you are. Okay, can you please repeat again? Okay, so how does the king of the north retaliate? Ingabe le nkosi lena yasenyakatho iziphindisela kanjani? It's the same question as saying, how does the king of the south get a deadly wound? Iyafana lo mbuzo uyafana nalo ukuthi inkosi lena yaseningizimu ifumana kanjani ingozi yokufa. It's by the whirlwind, the ships, the chariots, the horsemen. Yemikhumbi namahashe okulwa. Okay, Tato's network is just not. I don't know if there is anyone else who can translate for us. Hello, anyone? Who needs translation? Can you raise your hand if you need translation, please? Tina, just send a message to Tato to tell him his network is not holding, and I don't see anyone raising their hands to say they need translation. So we're going to continue. Okay, until no, you at least can he's... continue. Oh, you're back. Okay. Okay, so Cecil, last time we looked at how the king of the south received a deadly wound. Yeah, kule veki ephelile siye sajonga ukuthi inkosi lena yase ningizimu ifumana kanjani ingozi. Remember the $20 million that was funneled into Poland through the Vatican. Khumbula ke le mali elinganiselwa ku-20 million eyaziswa okanye yadluliswa yiMelika isiya ePoland ngenxa yeVatican okanye iPope. So you see USA working together with Vatican to undermine the Soviet Union. Siyabona ke iMelika isebenzisana neKatolika ukucikela phantsi i-USSR, i-Soviet Union. USSR was a communist country. I-USSR ke ibi ngumbuso wamakomonisi. I tried to explain what a communist country looks like. Ndiye ngizamile ukuveza ke ukuthi ubuhulumenti bobukomanisi bunjani. If you want to understand what communism really looks like, go to YouTube and watch videos about North Korea. Ingcebiso endingakunikeza ukuthi yiya kwi-YouTube ujonge amavidiyo athetha ngeNorth Korea, azokuchazela kabanzi ngecommunism ukuthi injani. So the citizens of Soviet Union did not have freedom. Abahlali beSoviet Union bebengenayo inkululeko. But they are born in that system. They don't know anything better. Bazalelwe kule ndlela yophathwa, ayikho enye into engcono abayaziyo. Through propaganda, they think their country is the best country in the whole world. Ngenxa yobuxoki obusasazwayo bacinga ukuthi ubuhulumende babo okanye igovernment yabo igovernment eyona yona eyake yabantle apha emhlabeni. But once this $20 million becomes photocopy machines and papers and pamphlets flooding into the Soviet Union, Xa le 20 million itshintsha ke iba ngamaphepha asasazayo apha kwiSoviet Union, people start to discover there's a different lifestyle out there. Abantu baqalisa ubona ukuthi hawu, kanti kukhona enye impilo engafani nale thina siyiphilayo phaa ngaphandle. Freedom, really. Inkululeko ngokwenyani. So Soviet Union is going to start collapsing from inside. Sibona ke iSoviet Union iqalisa ukuwa ukusuka ngaphakathi. The lies the government is telling the people are going to become open. Amanga okanye ubuxoki igovernment iba ixelela abantu buzovezwa. Another thing that happened to Soviet Union is that the US invested 30 billion in missile defense systems. Enye into eyenzeka ukuthi iMelika yafaka imali elingana ke 30 billion kwi-airspace defense system. Remember, in the Cold War, it is US versus USSR. Khumbulani kule mfazwe ebandayo iMelika ne-USSR. It's a bilateral world. Ngumhlaba obuswa ngamandla amabini. They are fighting for supremacy. Balwela ukuthi ngubani ozophatha okanye ngowuphi ozoba mkhulu. It is not a hot war, it's a cold war. Asiyo mfazo elwa ngebhamu eshisayo, kodwa yimfazo ebandayo. So it's a competition. Yi-competition eyenzakalayo. So if USA invests 30 billion to develop their defense systems, Xa iMelika ikwazi ukuphakamisa okanye ukuhlanganisa imali engange-30 billion ukuthi ikwazi ukuba nee-missiles ezokhusela, what is USSR going to do? Ingabe i-USSR yona izokwenzani? Sfiso. If it's a competition, Xa i-competition iyo izokwenzani yona i-USSR? It's gonna be a war. No, there is no hot war. Xa ujonga ayikho imfazwe eyeyibhamu okanye eshisayo. They are just competing with each other. Into esiyibonayo yi-competition qha ekhona. They are spying on each other. Bayaspaya, ukhona lo ojonga omunye ukuthi wenzani. If USA develops a technology, Xa iMelika isenza idevelopa itechnology ethile, Russia has, sorry, Soviet Union has planted spies in USA. Xa sibona ke i-USSR ibe iba nabantu esebenzisana nabo eMelika abajongayo ukuthi iMelika kahle kahle yenzani. They are stealing formulas, they are stealing designs, they are stealing all these things that they can steal so that they also go and develop the same technology. Bayaba ke bantshontsha lezi zinto ezizenziwa phaa, bayezithathe bafuna ziyokwenziwa phaa e-USSR. Even USA has spies in Soviet Union. Sibona ke into efanayo, i-USA nayo inazo izispies phaa e-USSR. I'll give an example. Ndizonikeza ngomzekelo. There was an American in the 70s. Kwakhona umntu waseMelika ngelaa maxesha e-70s. He was working for the military. Ebesebenzela umkhosi lo wokulwa. But when he was a student, not like combat, but in the development of the technology, the scientific labs where they were developing all these weapons. Ebengekho pha phambili emfazweni kodwa ebelapha ngemuva apho kwenziwa khona ezobuchwepheshe. When he was a student, he was studying engineering. Xa ebesafunda ebefundela kwi-engineering. While in university, he met a girl from Soviet Union. Ngoku ebesesikolweni ke waba nentombazana ebisuka kwi-Soviet Union. But not Soviet Union proper. She was claiming to be like from Poland. Ebengasuki e-Soviet Union kakhulu but kodwa ebesithi yena usuka ePoland. In those days, there were so many immigrants from Eastern Bloc going to US looking for freedom. Siyayazi ke ukuthi ngelaa xesha bebebanintsi abantu abafudukayo besuka kwi-Eastern Bloc besiya eEurope. Yeah, so USA had opened its doors for such immigrants. IMelika ke ibivule iminyango yayo ilungiselela aba bantu abafudukayo. So this guy meets this girl. Ke lo mjita lona udibana nale ntombazana. She's a student in science, whatever. Naye ungumfundi kwezosayensi. They meet and they become friends. Bayadibana ke baba zizihlobo okanye abangani. After school, they get married. After begqibile esikolweni ke bayashada. He's working in the science labs of the military. Usebenza ke kwezosayensi apha ebukhosini bokulwa. I think in that specific story, he was working on computers. Computers in those days, they were still very new. Ebesebenza ke kwezekhompyutha ngelaa xesha ke iikhompyutha zibisaqala ufika ke. And she was working in a local library somewhere. Le ntombazana ke yona ibisebenza elibrary kwenye indawo. They have two children. Banabantwana ababini. Sometime 18 years later, after they were married, they've been living together for 20, almost 20 years. Bebekade behlala ndawonye abanabantwana ababini, bebesebeshade iminyaka eyi-18 years. Is when he discovers that she was a Russian spy. Kulapho naye ebonayo ukuthi hawu kanti unkosikazi wam usispy saseRussia. All those 20 years, she was secretly taking information from his notes when he would come home to work, come home with work to do at home. So lo nkosikazi wakhe ke ebezothatha ke ama ii-notes zomkhwenyana wakhe azithathe azise eRussia. Qho xa lo mkhwenyana wakhe esiza nomsebenzi endlini athathe le information leyo ayihambise ayise kwi-government yakhe ye-USSR. So when he would be sleeping, she sneaks out of the bedroom, goes, takes pictures of the notes, and then will secretly, there were other agents around, pass on that information, and it goes all the way to Moscow. Into ebebezoyenza ke, xa lona elele, lo mkhwenyana wakhe elele, ebezovuka ke ahambe ayothatha ii-pictures zalo msebenzi lona, athumelele abanye asebenzisana nabo ukuthi le information ikwazi udlulela phambili iye eMoscow. Yeah, so even when the US is now investing 30 billion in this crazy defense system, So xa i-US ke nayo investa le mali le ye-30 billion, it's supposed to be secret. Kubonyanzeleke ukuthi ibe yimfihlo. But because of the spying system, Soviet Union gets to know about it. Ngenxa ke yezispies, i-USSR igcine iyazi. I know, if you didn't grow up in the 80s, you wouldn't really have a good grasp of what happened during the Cold War. Xa ungakhulanga kweli xesha lama-80s, awunoba nolwazi olubanzi ngokuthi kwenzakalani phakathi kweli xesha lemfazwe ebandayo. But the idea of spying was quite well established in those years, even in movies, it was depicted there. Even indaba yezispies okanye abantu abantshontsha ulwazi beyisa kwabanye, ibiyinto eyaziwayo ngelaa xesha, kodwa ke siyayibona loo nto leyo nakwiimuvi kumabonakude. The whole secret intelligence stuff, espionage. Yonke le nto yamaphoyisa asebenza emfihlakalweni. So if it's a competition and USA has invested all this much money, what must Soviet Union do? Yini le i-USSR fanele iyenze xa iMelika ibeke imali engange-30 billion? They must also invest as much money as possible to develop their space-based missile defense systems. So into efana nayo iyenze i-USSR ukuthi investe imali ecishe idlule okanye ilingane nale einvestwe yiMelika kwi-system yezokhuselo. If the Russians discover that America has sent a vessel into space, Xa iRussia ibona ukuthi iMelika isende inqanawa okanye ivessel phezulu espace, then they must also develop an even better system. Nabo ke bazokwenza edlula le iMelika eyenzileyo ukuthi nabo bakwazi uyithumela emkhakheni okanye space. Just go and look at the race to the moon. Hambojonga le nto kuthiwa yi-race eya umjarho obheka kwimoon, enyangeni. That moon landing in 1960 what? What was it? 1969. Laa nto yenzekayo yokuthi bakwazi baqale bafike enyangeni, kwimoon. It was a competition between Russia and USA. Siyazi ke ibiyi-competition ebisenzeka phakathi kweRussia ne-USA. It's just that USA won the race because they were the first to land on the moon. Siyayazi ke ukuthi iMelika ibe yiyo yokuqala ukulenda kwimoon. So yawina ngolo hlobo. I'm laboring to paint a picture of what the competition looked like. Ndifuna ndisebenzele ukuthi nibe nomfanekiso ngqondweni yokuthi kubenzakalani kakuhle kakuhle kulo So that when we see USA investing all this money, ukuthi xa sibona iMelika investa le mali engaka, when Soviet Union learns about it, it's going to want to do the same. Ukuthi ne-USSR izofuna ukwenza into ecishe ifane. But while $30 billion is nothing to the USA, Xa ujonga ke le 30 billion asiyonto kwi-USA. If Soviet Union is going to spend that kind of money on a space program, Xa i-USSR izospenda okanye isebenzise imali engaka kwezokhuselo, do you think the Soviet economy will survive that? Ucinga ukuthi umnotho wakhona uzokwazi ukumelana naloo nto? Remember, Soviet Union was under heavy sanctions. Khumbula ke ukuthi i-USSR ke ibiphantsi kwee-sanctions ezinkulu. So by spending this kind of money competing with the US, it ended up crashing their economy. Ngenxa yokuthi bebesabhizi ngale competition ne-USA, loo nto le igqibele yenza ukuthi umnotho wayo uwe. So the Soviet Union, you can see how it is collapsing from within. Siyabona ke i-USSR ukuthi iwa kanjani usuka ngaphakathi. The economy is on the floor Umnotho wakhona uphantsi because the government is trying to compete with the US. Ngenxa yokuthi ubuhulumeni bakhona bulinga ukukhompyutha ne-USA. But people are also starting to understand about democracy through these pamphlets. Nabantu bayaqala ukufumana ulwazi ukuthi idemokhrasi yintoni ngenxa yezi pamphlet abazifumanayo. The Horsemen is also about the proxy war in Afghanistan. Amasosha asemahashini yimfazwe eyenzakalayo eAfghanistan. So can you see that the Soviet Union is collapsing? Ingabe uyayibona ke ukuthi i-Soviet Union iyawa? See, so can you see the deadly wounds? Ingabe Sifiso uyayibona i-deadly wound okanye ingozi lena ekhokela ekufeni? Yes. Great. So now, what is going to happen in 1991? Into ke ezokwenzeka ngo-1991 Is that Gorbachev is going to realize that, you know what, the Soviet Union is not sustainable. Uzobona ke ukuthi i-Soviet Union ayisakwazi ukugcineka. You see all these countries here, which are part of the Soviet Union. Ngiyawabona ke zonke ezi countries ezezilapha ezantsi eziyingxenye ye-Soviet Union. They are starting to unfold because of all this democracy information coming in via Poland. Bayaqala nabo bavuleka amehlo ngenxa yale democracy ezayo ngenxa yePoland. So when you come to 1991, Gorbachev is going to want a multipolar world. Xa ngo-1991 sibona ke Gorbachev efuna ilizwe eliphethwe ngabo bonke abantu. He's trying to Multipolar. Survive the inevitable collapse that's coming. Ebelinga nje ukuthi ukuvimbela lento ayibonayo izokwenzeka. And he does this by speaking to the UN and try to advocate for a multipolar world. Wenza lento ke ethetha namazwe ahlangene ukuthi hayi makubeni nokuphatha kwethu sonke. But Bush is pushing for a unipolar world. Kodwa ke sibona uBush ethetha ulwimi olohlukileyo esithi yena ufuna. Ilizwe eliphethwe ngumntu oyi-one. Anyway, because of these ships and the horsemen and the chariots, the Soviet Union ended up collapsing in 1991. Ngenxa ke zeemali zala zokuhwebelana le nto zonke ezi zinto ezi ziye zakhokhela iSoviet Union ukuthi igcine iwile. So it can't stand up against the king of the north. Ayikwazi ukumelana nale nkosi yasenyakatho. It has collapsed. Iwile, iphelile. It's dead. Ifile. So now who's ruling the world? Ngubani umntu ophethe umhlaba ngoku? It was bipolar before. Siyabona ke ibiyi-bipolar, ibingabantu ababini abaphethe umhlaba. Then the deadly wound was administered to the king of the south. Siyabona ke inxeba elikhokhela ekufeni linikezwa le nkosi lena yaseningizimu. Then USSR collapses. And then ngo-1991 sibona isiwa ke le nkosi yaseningizimu. So from 1991, who's ruling the world? Kusukela ke ngo-1991 ngubani umntu obusa umhlaba? Without any resistance, Kungekho umntu omvimbayo, without any restraint. Kungekho umntu omnqandayo. The king of the north. So Bush is now going to rule. They don't Sibona have to ke worry about uBush USSR anymore. Sibona ke uBush ezobusa umhlaba bangasenaxhala lokuthi bengasenalo ixhala lenkosi yaseningizimu. Things would have remained like that, Izinto ngezihleli zanjalo. But then Putin came into the picture. uPutin ke waba khona esithombeni. The USA is ruling supremely. Sibona ke iMelika ibusa kungekho omkhathazayo. What even happened in 2001 to 2004? Into eyenzeka kusukela ku-2001 ukuya ku-2004 Is that the US lied to the world that they needed to invade Iraq. I-USA iye yenza yathetha amanga okanye ubuxoki yokuthi kubunyanzelekile ukuthi i-invade okanye ihlasele i-Iraq. After 9/11, Bush was agitating, "We need to go to war. We need," trying to mobilize the Western world to go and invade Iraq. Sibona ke uBush efuna abantu ukuthi masihambeni siye emfazweni, masihambeni siye emfazweni, sihambe siyohlasela i-Iraq. You remember Bush's famous words? Niyakhumbula amagama wakhe aziwayo kakhulu? "Either you're with us or you're not with us." Amagama athi ngabe kungenzeka ukuthi unathi okanye awuna against thina. But us as the US, we are going to invade the Iraq. Kodwa thina siyi-USA sizohlasela i-Iraq. And they went and invaded them, only for the world to discover that those terrorists they were looking for were not even there. Bebayenza loo nto leyo ke nomhlaba bayazi ukuthi hayi le nto bebeyithetha hayi ibingaseyonyani abekho aba bantu kwelo lizwe. So there's going to be a resurrection of this king of the south. Sibona ke uvuka kwale nkosi yaseningizimu ke apha ngo-2007. Putin is going to advocate for a multipolar world. Sibona ke uPutin ebiza lo mhlaba odibeneyo obuswa ngabo bonke abantu. This was at the Munich conference in 2007. Le nto yenzeka kwi-conference ebekhona eMunich, yeah, yenzeke ngo-2007. So what do you think is happening to the king of the south at this point? Ingaba xa ucinga ukuthi kwenzakalani kwinkosi yaseningizimu ngeli xesha esiphila kulo? To answer that question, look at 1991. Ukuthi uzokwazi ukuqonda, jonga u-1991. Gorbachev advocating for a multipolar world, it doesn't work out. UGorbachev simbona ebiza okanye inguye umntu okhokhele phambili ukuthi amazwe mawahlangane alwisane nokubuswa ngumntu oyedwa. So Bush and USA are able to go ahead and do whatever they want without any restraint. Sibona ke uBush neMelika bekwazi ukuthi baqhubeleke phambili ngale nto bayifunayo kungekho mntu obavimbayo. But when in 2007 Putin says, "No, we need a multipolar world so that the US can be restrained." Xa uPutin esithi hayi, sifuna ke ukuthi umhlaba uphathwe nguwo wonke umntu, ukuthi iMelika ikwazi ukuthi iphatheke. What is prophetically happening to the king of the south? Ingabe kwenzakalani prophetically kwinkosi lena yaseningizimu? It is resurrecting. Sibona ke ivuka ekufeni. As long as the king of the south is there to restrict or restrain the king of the north, is doing their prophetic duty. As long as inkosi yaseningizimu ikhona ilapho ivimba inqanda lo wasenyakatho, sibona isenza umsebenzi wayo. So Putin is going to start resisting. Sibona ke uPutin enqanda okanye evimba. Russia comes out as now the king of the south. Sibona ke Russia iphuma iyiyo inkosi yaseningizimu. He also has his spheres of influence. Naye ke unabo abantu abaphantsi kwakhe akwazi uba influencer. Is challenging the king of the north. Simbona ke echallenge inkosi lena yasenyakatho. The king of the north is not now going to just proceed to do whatever they want freely. Siyabona ke inkosi lena yasenyakatho ayisakwazi ukwenza unothanda. So can you see that the king of the south is now fulfilling their prophetic duty? Siyabona yini na ukuthi inkosi lena yaseningizimu ifezekisa indima yayo ngokwesiprofethi yokuvimbela inkosi lena yasenyakatho? But then come 2016. Kodwa ke kwafika ke u-2016. And the king of the south makes a deadly mistake. And then ke sibona ke inkosi lena yaseningizimu isenza iphutha elikhulu. Instead of backing Clinton, they decided to back Trump. Kunokuthi babe semva kukaHillary Clinton, sibabona ingabo abantu abasemva kukaTrump. This was a prophetic sin that the king of the south committed in 2016 that's going to lead to their death. Sisono ngokwesiprofeta lesi senziwe inkosi lena yaseningizimu. Without realizing it, the king of the south, by deciding to support Trump in 2016, ngaphandle kokuqonda okuphelele ngokuthi babe semva kukaTrump, they are going to get onto a path that leads to their death. Bazongena endleleni ekhokhela ukuthi bafe okanye bakhokhele ekufeni kwabo. If they had supported Clinton, If inkosi lena yaseningizimu yayisemva kukaHillary Clinton, that would have promoted a multipolar world. Yiyona into ebizolekelela ukuthi i-multipolar world ibe khona. Because Clinton was a Democrat. Siyayazi ukuthi uHillary Clinton ebephansi kwe-Democrats. And Democrats like cooperating with other nations. Siyayazi ke ama-Democrats ukuthi ayathanda ukusebenzisana namanye amazwe. But by supporting Trump, who was a Republican, Kodwa ke ngenxa yokuthi baye basapota uTrump lo ebephansi kwe-Republicans, inadvertently, the king of the south shot themselves in the foot. Ngongaqondile baye bazidubula enyaweni. Here in 2007, Putin is advocating a multipolar world. Apha ngo-2007 uPutin ubiza abantu ukuthi mabame ne-multipolar world. But now, 9 years later, in 2016, he's not supporting Clinton, who's for the multipolar world. Simbona kodwa ke emveni kweminyaka eyi-9 akasasapoti uClinton lowo omele i-multipolar world okanye umhlaba obuswa ngabo bonke. Are we seeing this prophetic sin? Ngabe siyasibona esi sono esenziwa inkosi lena yaseningizimu? Yes. Do you see that now the king of the south is going to support the Sunday law movement? Ngabe uyabona ukuthi le nkosi lena yaseningizimu izosapota okanye izoma emva kweqembu le-Sunday law okanye kwi-movement ye-Sunday law? Do you see that instead of restraining, they are supporting, giving support to the Sunday law movement, the seventh kingdom that's now going to rule the world? Ngiyabona ukuthi kunokuthi ibe ngabo abantu abavimbelayo okanye abanqandayo, ngabo abantu abayinikeza amandla ukuthi le Sunday law movement ivuke nokuthi lo mbuso wesi-7 ube khona. Class, do we see this mistake? Ngabe siyalibona eliphutha ngabe? Hmm? Yes. Yes. We see the mistake of Russia. Yes. I only hear one person, two people. Tina, Yes. Swiso, others. Yes. Hmm? Yes, hello, Lady. Yes, we can see that at play, which brought the downward spiral for the king of the south. There are those elements that we can trace from the history. So now when we come to 2001, 2020, Ke ngoku xa sorry. When we siza apha come to, ku-2001 ke No, Tato, I was correcting myself. Oh. Not 2001, 2021, 2024. Xa siza apha ku-2021 to 2024, And you see the death of Navalny. Sibona ukufa kukaNavalny. Why do we mark it as the end of the king of the south? Ingabe sizathu yini esenza ukuthi sibone ukuthi sithi inkosi yaseningizimu ya? Is because after this prophetic sin in 2016, Kungenxa yokuthi after isono esisenziwa ngo-2016, the only hope for Russia to get back on track ithemba elilodwa libisele lokuthi iRussia ibuyele endleleni, to get back on track to fulfill its prophetic responsibility, Ukuthi ibuyele back endleleni yokuthi ifezekise umsebenzi wayo What against responsibility? Yeah. What Yes, responsibility is it? Ingabe ke yeyiphi responsibility yakhona? To restrain the king of the north? Ibikukuvimba okanye ukunqanda inkosi yasenyakatho. Their only hope was Navalny. IbinguNavalny nje kuphela ithemba abanalo. Tina. Ola Doreen, you have 15 minutes left. So Navalny was the only hope for Russia to get back on track. UNavalny ibilithemba lokugqibela iRussia enalo ukuthi iRussia ibuyele endleleni. For Russia itself to be able to stand up to the king of the north and restrain them. Ukuthi uRussia ime imele or nokuthi ivimbe inkosi lena yasenyakatho. But instead, what do? They kill him. Into eyenzeka bambulala. So now the king of the south does not have any capacity after killing Navalny to restrain the king of the north. Into esiyibona inkosi lena yaseningizimu ke emveni kokuthi babulele uNavalny abasenawo amandla okuthi bavimbe okanye banqande inkosi lena yasenyakatho. Navalny was trying to promote democracy. UNavalny ke ebelinga ke ukupromota idemocracy. He would have Inkululeko yabantu. promoted a multipolar world. Naye ke uNavalny bezopromota okanye ebezopromota umhlaba obuswa ngabo bonke. Putin had lost the ability to do so. UPutin ke ebesengasenawo amandla okanye engesenawo amandla okwenza loo nto. So in 2021, in these last 10 minutes, let me explain 2021, the deadly wound. Masi ithe ngicacise ke 2021. Remember how the USA convinced the world to invade Iraq in 2004. Uyakhumbula ukuthi iMelika ibilinga ukuthi iconvince umhlaba ukuthi mabahlasele i-Iraq ngo-2004. They invade Iraq and raze it to the ground. Bayihlasela, bayitshabalalisa. But the thing they are looking for was not found. Le nto bebeyicinga okanye bebeyifuna khange bayifumane. The world lost confidence in the USA. Umhlaba walahlekelwa lithemba kwiMelika. If now the USA is going to say, oh, there is a problem in this country, we need to mobilize as a world and fix the problem, nobody was going to be listening. Na xa iMelika ibizophinde futhi iphakame ithi, hey, kukho ingxaki endaweni ethile, masiphakameni sizame ulungisa loo ngxaki leyo, abantu bebengazukwazi ukuyimamela. Because the world is going to remember the mistake of 2004. Ngenxa yokuthi abantu emhlabeni bebezokhumbula iphutha okanye imistake i-United States eyenzileyo ngo-2004. So the USA had lost credibility. Sibona ke iMelika ilahlekelwa kuba ngabantu abathenjiweyo. So plus minus 20, 15 years later, something like that. I don't know the count. Siyabona ke emveni kweminyaka ethize. The USA is going to receive intelligence. I-USA izofumana ke i-intelligence, ulwazi. That Russia is about to invade Ukraine. Ukuthi iRussia izohlasela i-Ukraine. When they tell the world about this thing, the world was not believing them. Xa bexelela umhlaba ngale nto ezokwenzeka, umhlaba khange ukholelwe kule nto bebeyithetha. Why the world was not believing? Because of what happened in 2004. Kungenxa kutheni umhlaba ubungakholwa le nto iMelika ithethayo? Kungenxa bebekhumbula le nto eyenzeka ngo-2004. The world is like, No, US, you're not going to take us for a ride again." Umhlaba ubusithi, "Hayi, USA, awuzuphinde futhi usiqhathe ngolo hlobo." So the US is sure that Russia is about to invade Ukraine. They tell the world doesn't believe them. IMelika ibinesiqinisekiso ukuthi iRussia izohlasela, kodwa ke umhlaba ubungakholwa yonke le nto iMelika ithethayo. So when it actually happens, Xa isenzeka ke nyhani ke, the world goes back to having confidence in the US. Sibona ke umhlaba ubuyela uthemba le into iMelika ithethayo futhi. So that event is when the king of the south loses the information war. Sibona ke apho inkosi lena yaseningizimu ke ilahlekelwa yimfazwe lena yolwazi. Putin's ultimatum for Ukraine not to join NATO was ignored, basically. Ukuthi le i-ultimatum le uPutin ebeyinikeza i-Ukraine ukuthi ingajoyini NATO. And these two events are what constitutes the deadly wound of the king of the south in 2021. Zizo ezenza ukufa okanye isilonda esikhokele ekufeni ngo-2021. Yeah, so those events are what leads to the death of Navalny. I mean, sorry, not those specific events, but from 2021, the next waymark is 2024 when Navalny dies, and that marks the complete death of the king of the south. Zizinto ke usukela ngo-2001 ezi zikhokhela ukufa kwenkosi lena yaseningizimu ke nokuthi ife nango-2024 ngokufa kaNavalny. So it marks the complete fulfillment of Daniel 11, verse 40, part B. Ifezekisa ke ivesi lena kaDaniel 11:40 part B. So before, we used to think that part B was completed in 1989, 1991. Kokuqala sebecinga ukuthi ke uverse 40 part B uphelela nje phaa ku-1990 1989 1991. But because we know there's a resurrection of the king of the south as Russia, we followed and tracked that resistance, and the final death is now identified as being at 2024. Siye salandelela ke ukuvuka kwenkosi lena yaseningizimu ke nokuphinda futhi ukufa kwayo. So going forward, we are now in verse 41. Ukuya phambili ke siphila phantsi kweverse 41. Any questions? Ingaba ukhona onombuzo? Hi, Elder Are we D. clear? Hi. My question, I don't know, maybe if you've touched it earlier, because I was out. The one of 2007 Munich speech for Putin. What made him to change his mind from multipolar? Because now, as we can see his character now, it has changed from what he used to declare with his mouth. Umbuzo Very nje ukuthi kuze njani uPutin, ngoba ke siyambona ukuthi ngo-2007 ebekade engumuntu ogqugquzela i-multipolar, ingqondo yakhe okanye washintsha njani kule nto ebekade sima kuyo ukuthi abe yile nto ayiyo namhlanje. Very good question. Thank you very much for that. Siyabulela ngalo mbuzo, umbuzo olunge kakhulu. So in 2011, Ngo-2011 ke Muammar Gaddafi was killed. Sibona uMuammar Gaddafi esifa, ebulawa. At that time, the Russian president was Medvedev. Ngelaa xesha ke umphathi eRussia benguMedvedev. Who killed Gaddafi? Ngubani umntu owabulala uGaddafi, uMuhammad Gaddafi? Anyone remember who killed Gaddafi? Clinton, Hillary Clinton. Yes, NATO, USA, Clinton. It was NATO, USA. Yeah. Putin was furious. UPutin ebethukuthele kakhulu. He spent hours and hours watching the videos of Gaddafi's death. Wathatha ii-hours ezininzi ebheke okanye ebukele ukufa kukaMuhammad Gaddafi. And when he saw that, he saw what could happen to himself. Le nto ebeyibona phaa wayithatha wayibeka kuyo, wabona yangathi le nto izokwenzeka nakuyo. For him, this was a point of no return. He could never trust the West again. Le nto lena yenzeka ibiyi-sign ebonisa ukuthi akakwazi uphinde athembe iMelika futhi. He was no longer going to work with the UN. Ebengasoze aphinde akwazi ukusebenzisana nalamazwe ahlangene. He became fearful, he became afraid, he hated the UN and the West. Ebese esoyika, ehlezi esoyika, engayifuni, ecaphukela amazwe ahlangene, ecaphukela nayo ke iMelika. Because now he's acting out of fear. He's not even going to make a right decision about 2016. Ngenxa yokuthi ebesebenza wayenza le nto esoyika, so wathatha isinqumo esingalungile nange-2016. That's why he did not back Clinton, because Clinton to him was a representation of Gaddafi and what he felt could happen to him. Isizathu sokuthi angami emva kuka, angasapoti uClinton, wabona ukuthi uClinton nguye owasapota le nto yokufa kaMuhammad Gaddafi. So with Putin, he sees an opportunity to establish himself as these strong alpha males that are leading the world. Simbona ke ezibeka esihlalweni salamadoda azenza yangathi bona ababambeki okanye akho mntu ongakwazi ubaphikisa. Yeah, but as we said, by backing Trump, he made a fatal mistake. But ke into esiyithethile ukuthi ukusapota kwakhe uDonald Trump wayenza iphutha elikhulu kakhulu. Yes, I hope your question is answered. Ndiyathemba ke umbuzo wakho uphendulekile. No, thank you. I think it's clear. Ndiyabulela kakhulu, icacile. Fiso, are you good? Yes, Elder. Very good. Anyone else with a question or comment? Okay, fine. We are out of time. Let's close in prayer. Lord, we want to thank. We thank you for leading us, for guiding us. Thank you for the way prophecy has unfolded and for giving us the tools to understand the last day events. Thank you, Lord, that we in a position not to repeat the mistakes of Adventism, who have no view of current events. and therefore no view of what the Sunday law constitutes. But because of the grace you have afforded us by electing us to be part of this movement and having these understandings, help us to understand the responsibility that we have to study and find ourselves approved and understand every single aspect so that we can be ready. We are already in the history of the Sunday law where the mark of the beast and the seal of God are received by the decisions that we make. So we ask, Lord, that we will make good of the efforts you've made on our behalf. May you continue to bless us for the rest of the Sabbath. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Amen.